Umukenyezi ni inkingi y'umuryango. Muvyeyi ndagushemeze uri inkingi y'umuryango. Umukenyezi arafise uruhara mu iterambere ry'igihugu. Uri inkingi y'Uburundi. Kurikiranira ikiganiro ibanga ry'umukenyezi Imisi yose kuwa mbere igihe cy'isaha 2 z'ijoro. Reka nkuyage muvyeyi wewe wanyibarutse. ikiganiro mugitegurirwa kandi mukagishikirizwa n'umugwi Remesha. Wezi 3 akaburungu Remesha akaburungu net. Turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya 11 Myandagaro umwaka w'2025 ndabaramukije ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro ibanga ry'umukenyezi cahariwe abigeme n'abakenyezi mushikirizwa na Remesha magazine. Muriko murakurikirana Remesha magazine. Mu matora aherutse y'abashinga amateka n'abagize inama mpanuzwa jambo y'amakomine hashizweho ibice 30% by'abakenyezi. Ibyo kandi tukabisanga no mu bagize leta nshasha iherutswe gushirwaho. Twovuga ko ari intambwe nziza kandi n'akarorero keza ku bapfasoni n'abigeme bitanga ngo bashobore guserukira abandi muri politike y'igihugu, ni mu gihe hariho bamwe bagishidikanya umutima mu kuraba ico boterera mu buzima bw'igihugu. Nizihe ntambamyi zigihari? Mbega umukenyezi ari bibanza yoshobora kugenerwa canke atobonera ubushobozi bwo kubirangura? Tugiye kuganira n'umupfasoni Jacqueline Nduwayezu ahurikiye mu muhari inamahoro w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano. Ndabaramukije mupfasoni, ndabahaye n'ikaze muri kino kiganiro. Ndaramukije abariko baratwumviriza bose, ndanaramukije kandi nshimira abadutumiye muri kino kiganiro. Iyi muriko murumviriza ni Remesha magazine. Inyuma y'amatora y'abashinga amateka n'abagize inama mpanuzwa jambo y'amakomine, tukabona nuko batunganije iby'abashikiranganje muri leta, turabona ko umukenyezi atashizwe inyuma. Ku bwanyu niki mwoshikiriza ku byavuyemwo? Nk'umukenyezi rero nashimye kugira ico mvuze ku bijanye n'amatora yabaye mu Burundi muri uyu mwaka wa 2025. Ayo matora tukaraba ivyayavuyemwo, tugaca dusanga umengo umuntu abirabiye inyuma, umukenyezi yararonse ibibanza bishimishije. Tugasanga umengo leta y'u Burundi yarubahirije ibice 30% byatanzwe byavuye mu biganiro vya Arusha, baravyemeranyako n'abanyapolitike. Ariko ugiye kuraba vyimbitse usanga ikumirwa ry'umukenyezi ryafatiwe mu bindi utaravye mwene ivyo. Nk'akarorero tugiye kuraba ingene ibyavuye mu matora vyagenze, haba mu matora mu nama nshinga amateka, haba mu matora y'inama mpanuzwa jambo ya komine, haba ndetse no mu matora y'abasenateri, haba nyene no mu bibanza vyatanzwe na leta mu gushiraho abashikiranganji, dusanga vya bice 30% vyagiye bikwira, mbere hamwe hamwe bikarenga gatoyi. Amatora rero ukuntu yagenze mu Burundi ni ibintu mbere biteye n'ubwoba, aho usanga nko ku bashinga amateka 111 batowe, 108 hari bava muri CNDD FDD, 3 akaba ari abatwa babaye kobute. Mu basenateri naho mu bakenguza amateka ni abagore 6 kuri 13, ariko aba 13 bose nabo mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Barashizeho abashikiranganji 14, ariko 4 kuri 14 n'abapfasoni n'abakenyezi. Tukavuga tuti ivyo bice vyarubahirijwe, ariko ikumirwa ryoryo ryarabaye. Nk'ubu ugiye kubiraba vyari vyiza, uravye ibice bisabwa
mu nama nshingamateka ku bashingamateka 111 47 n'abakenyezi. Murumva yuko 30% birengaho gato. Ndetse no mu nama nkenguzamateka dusanga 6 ku 13 abakenyezi bagiye kwababa ibice 50%. Ukaraba inama nshingamateka, ukaraba inama nkenguzamateka, ivyo bice birarenga. Tugiye kuraba mu bashikiranganji naho tukaja dusanga 4 ku 14 nahone vya bice birashigikiwe. Ikibazo kihari ni iki gikurikira: mbega abo bakenyezi ba CNDD FDD bagiye muri ivyo bibanza, mbega ko tubona amabi yose akorerwa muri buno butegetsi, yaba yo guhohotera ikiremwa muntu, yaba yo gutyoza no gutosekaza agateka kazina muntu, yaba amabi akorerwa abakenyezi, tubona tuti mbega ivyo bibazo byose bizotorega umuti n'aba badamu bari muri CNDD FDD bashoboye kuronka ibibanza? Ihi bambewe baraca umugani mu Kirundi bati nta wimena igihute. Ikibazo nticokorwa n'umugabo ngo umugore aba ari we agishira ahabona. Twebwe rero abakenyezi batowe muri CNDD FDD tubona yuko ari abagiye gufasha umugambwe CNDD FDD mwishigwa mu ngiro ry'imigambi n'imigabo yayo. Mbega uwo mugambwe imigambi n'imigabo ushira imbere ni iyihe? Avuga nti ikumirwa ry'umukenyezi atari muri CNDD FDD ryarabaye, vyanyuzwe mu materabwoba yagiye araba, vyanyuze mu itunganywa ribi no mu bitagenze neza mu gihe c'imyiyamamazo, ryongera riba no mu mwanya w'amatora muri rusangi, haba mu guhitamwo abahagararira amatora bose bavuye mu mugambwe nka bose bavuye mu mugambwe umwe, haba no mu nzego za seni tugaca dusanga hagiye haba ibibazo aho Cour constitutionnelle yanse ibirego byose byatanzwe n'iyindi migambwe ku bintu by'amakosa yagiye araba. Ibi bikerekana yuko n'amatora atabaye mu muco. Mbega twavuga ko hari ibyo umukenyezi yo kwitozamwo kuyobora, hari ibibanza byahariwe umukenyezi? Hariho ikintu CNDD FDD yagerageje kurengera gato, ingene vyatunganijwe. Leta yarerekanye yuko umukenyezi ashoboye kuja ku kibanza icarico cose. Nk'urugero, murabona yuko umushikiranganje wo kwivuna abansi ari umukenyezi, ndetse n'ibindi bibanza bikomakomeye birahabwa umukenyezi. Mbega umukenyezi babiha aba ari umukenyezi ameze ate? Umukenyezi wo muri CNDD FDD ni wa mukenyezi w'imbere, ni wa mukenyezi agendana n'abo bitoza b'abagabo. Tugarutse ku mupfasoni wo mu Burundi, ingene mu Burundi umupfasoni abonwa, afatwa nk'ikiremwa c'Imana co kunezereza umugabo, guherekeza umugabo mu bikorwa, kuvyara abana, kugamburukira umugabo atari ico arinze gusaba, ndetse no kugira akore imirimo yo mu rugo, iyo mu mirima n'iy'ubworozi. Nkuko dusanzwe tubizi, turazi ko umugore atari afise uburenganzira bwo gutorana vyasizwe n'abavyeyi. Ibi vyari vyagiye birashira inyuma umugore, ariko kubera imihari y'abakenyezi yabishizemwo ikiganza, bagahimiriza abapfasoni b'abarundikazi ko bogira uruhara mu vyerekeranye n'ubuzima bw'igihugu, kandi ko kugira ugire uruhara mu buzima bwerekeye bw'igihugu
udashobora kubigerako utinjiye muri politike, utagiye guharanira agateka kawe hamwe n'abagabo, utagiye kwita ku vy'igihugu ngo ubimenye ubiharanire. Habanje intambwe ndende yo kwigisha abakenyezi ku bijanye n'uburenganzira bwabo, ku bijanye no kubahiriza agateka ka zina muntu, no ku bijanye no kwanka amahohoterwa yose umukenyezi akorerwa. Umukenyezi rero atagiye muri politike ngo agende aharane n'abagabo, ivyo ntavyo ashobora kugerako. Niho rero habonetse iyindi ntambwe, umukenyezi agatangura kumva ibijanye no gutora no kwitoza. Niho yatanguye kumenya, kubera ayo mashirahamwe y'abakenyezi, yuko gutora no kwitoza ari uburenganzira bw'umunyagihugu wese. Uwikumiriye muri ico gikorwa wenyene aba yiyatse uburenganzira, ndetse bigatuma atamenya ibimukorerwa n'ivyo akorerwa. Ariko iyo ntambwe bari bamaze kwirengana, bumvise vy'ukuri ko bakwiye kugenda bakitoza ndetse bakanatora. Ca bishika rero hari ikibazo gikomeye. Uburundi bufise ikibazo gikomeye cane. Iyo turiko turavuga ibibanza vy'abakenyezi muri politiki, uruhara rw'abakenyezi, ikibanza bafise mu nzego zifata ingingo, duca dusanga umukenyezi akumirwa. Niyo adakumiriwe akagendayo ata jambo afise ashikiriza, aterekana ivyo ahagarariye, gutyo ivyiyumviro vyo bikaguma inyuma n'ibindi bikaguma inyuma. Ibihugu vyose vyashize umugore hagati nk'inkingi y'iterambere vyarateye imbere, kubera umukenyezi arafise ivyo yotunganya, mbere ugasanga yonabitunganya ku rugezo rw'abagabo canke akanabasumbya. Mu gusozera, hari abo baba bakigendera kuri ya stereotype ya kera ko umukenyezi ari inarugo, ikibanza ciwe ari mu rugo, ugasanga ntaco binona ku bijanye n'ubuzima bw'igihugu. Niki mwoshikiriza abakenyezi bashira amanga bakitoza muri leta, nico mwobwira abandi bataravyumva? Umukenyezi atari muri CNDD-FDD yarikumiriye, ntiyagiye gutorwa kwitoza biturutse ku gutinya kugira guteza ibibazo mu muryango, ingaruka zomushikira, kugira umutekano muke, bifatiye ko CNDD-FDD idashaka gushiramwo abandi bantu ngo bafashanye kuyobora. Tugaca dusanga imigambi n'imigabo ya CNDD-FDD izoshirwa mu ngiro na CNDD-FDD nyene, atakidovya, atawubadogoya, atanagakacira, ku buryo iki kintu kirateye ubwoba. Ugiye kuraba ingene ibintu bimeze ubu, dusanga umukenyezi siwe yikumiriwe, yakumiriwe n'indyane za politike abona adashobora kwisukamwo, kubera adashaka kwiteza ibibazo. Ikibazo rero nyamukuru dufise nico kuvuga tuti, mbega none abakenyezi batari muri CNDD-FDD batubahutse ngo bemange bagende kwitoza, turumva yuko hari uruhare na rumwe bogira mu mahimiriza y'abakenyezi yagiye araba, ndetse n'ubu agikomeza kuba. Bwa mbere na mbere kwari kuraba ko umukenyezi yogira uruhare mu bintu bijanye na politiki, akamenya ubuzima bw'igihugu. Turashimira abakenyezi bake cane bashoboye kugenda muri aya matora kwitoza, ariko hariho ico dusaba. Turasaba
umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD kuwiyumvira ko igihugu atari ic'umuntu umwe. Tugasaba societe civile, abaharanira agateka ka zina muntu, amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike kugira ico bakoze kugira ngo ibiriko birabera mu gihugu bigende neza. Twebwe rero tukavuga tuti yego nivyo ibice 30% vyarubahirijwe, ariko abo bakenyezi bo muri uwo mugambwe bashizweho ntaco bagiye gufasha mu kudoma ku rutoki inkozi z'ikibi, mu kwimena igihute, mu kugira ngo bagire ico bamariye igihugu kugira ngo kive mu kaga kirimwo. Tukaba dushishikariza abakenyezi tubabwira tuti naho biruko uruhare rw'umukenyezi muri politike ntabanduka. Rero hakaba hariho n'abakenyezi kugeza n'uno munsi bakiri inyuma cane, badashobora kwitaho ivyerekeranye n'ubuzima bw'igihugu, birengagije yuko ubuzima bw'igihugu ari ikintu gikomeye cane, kuko indinganizo y'igihugu, iyo igihugu gitunganijwe nabi, umukenyezi niwe agegwako ubwa mbere. Ndangije rero nshimira abantumiye muri kino kiganiro, nshimira n'abariko baratwumviriza bose. Munkundire ndabashimire mupfasoni ko mwemeye mukitaba ubutumire bwacu, kandi nizere ko no hanyuma nitwabajya kara muzotwitaba. Murakoze. Ndabashimire namwe mwese mwakurikiranye kino kiganiro, mufise ico muduterera muri kino kiganiro cahariwe abakenyezi n'abigeme, mwotwandikira kuri ndizeye87@remesha_net. Shimire Yves Irakoze yadufashije mu gutunganya amajwi ya kino kiganiro, nayo jewe Frank Espoir Ndizeye nakibashikirije ndabikebanuye naho ubutaha. Umukenyezi n'inkingi y'umuryango. muvyeyi ndagushemeze uri inkingi y'umuryango. Umukenyezi arafise uruhara mu iterambere ry'igihugu. uri inkingi y'Uburundi. Kurikiranira ikiganiro ibanga ry'umukenyezi Imisi yose kuwa mbere igihe cy'isaha 2 z'ijoro. Reka nkuyage muvyeyi wewe wanyibarutse. ikiganiro mugitegurirwa kandi mukagishikirizwa n'umugwi Remesha. Wezi 3 akaburungu remesha akaburungu net. Uri